part 2 of well guys, ngiphelelwe storage wethu, so the recording stopped abruptly. Otherwise, let us continue. I hope ndizawukwazi uhamba ngala pace bendihamba ngayo. Bendisathini kanene, so bendisatsho ke bantase into ukuba sanokusiqweqwedisa kaloku. Jonga tshomi, khangela mani, ulwazi oluncinci luyingozi, uyayibo. Sukuba easily convinced, uyayiva. Luphe usapho lwakho, luphe chance, you understand, to explore le nto uza nayo. Ingathi ngenxa into yoba inguwe umntu onamaqhosha, uyayiva, ngenxa into yoba uphangela eSandton wena eRhawutini. Ngoku ke ngoku ubhonasile wena, ke ngoku wena uzawukwazi ke ngoku uflayisa le nyanga yaseSwazini, uyayiva ke ngoku. And ke ngoku awunazintsuku wena ungxame kakubi, uyayiva. Because kaloku kufuneka ubuyele eGoli okanye ukubone mani nibhukishile netshomi, uyahamba wena funeka umkile apha, uyeva, sewuze nayo nebhokhwe. Caba yeyi, ngxamisekile le nto, mayenziwe. Ziyamoshakala amakhaya ethu, amoshakala kanye xa kunjalo. Indawo yokuqala, yibambe kule ndawo. Iintlanga ezingengomaXhosa, ndibala umzekelo amaZulu, ndibala amaSwati, uyayiva, nezinye iintlanga. I won't like ndibe ngathi ndiyalazi isiko lazo zonke iintlanga, but the reason bona beqhelele endlini, guys, it is because bona eyabo iminyanya, uyayiva, ihlala Umsamo. Umsamo ke usendlini. Thina uronta wethu, uronta lo sithi yindlu enkulu, yindlu yoomama. Kuyiloo nto umfazana xa efika phakathi kwekhaya ehlaliswe emva kwecango kwaronta, uyayiva ke ngoku. Abantu abakhulu abadala beli khaya basemthonyameni ebuhlanti, asinawo Umsamo thina, uyayiva. Siqhelele emthonyameni, igazi siliphalaze emthonyameni. Ngoku ke ngoku alizulunge eli siko uza nalo wena nalo mntu waseSwazini, kuba kaloku nifana nje nabaphalaza igazi. Andiyazi uba kwenziwa ntoni xa kuzawuzoxhelelwa endlini enkulu ke ngoku, apho kungekho minyanya khona. Yintoni le niyilungisayo? Ananoba ndiyavakala na, azizufana ezi zinto. Ubunyanya bamaXhosa bunendlela obusabela ngayo, uyayiva ke ngoku. Busabele emthonyameni ncakasane, emaxhantini. Kulapho sibaphela khona yonke into esithi xa sisebenza sithi siyopha abantu abadala emthonyameni. Asibaphele Umsamo. Ifana ndikhe ndihambe njengegqirha ke eliphumayo, ndikhe ndihambe ndifike, zikhona iindawo kwalapha kuthi maXhosa, ufike xa kusiliwe umzekelo, ibhekile ayiyi emthonyameni, iphelela phi? Iphelela endlini. Kuthiwa yintoni xa beyibiza kwezinye iindawo? Nantsi kuthiwa ibhekile yomthunzi. Njengoba iyifatyi, kubekho le bhekile ikhiweyo ibekwe phaa entla, kuthiwe yeyomthunzi. Akhange kuyiwe emaxhantini. Ngoku abaya baphaa emaxhantini baphiwe ngubani? Ixhanti lalapha liphiwa ngubani xa siphela endlini? Uyibone into yoba kukhona ukulahleka, ukungazi. Andazi noba ndiyavakala na, uyayiva. Le nto ndiyicingiswa kuba ndikhe ndaneklayenti, bafika belikhaya, phaa ekhaya, nothi kudala before ndize apha, yeva. Yifemeli yaseMxhelo, kwezi lali zaseDikeni.
baza kumnento yofuna uqonda ngoba bafikelwa yintombi yabo umzukulwane otshatileyo eRhawutini, utshate nomfo waseNigeria. Okubonakala into yoba lo mfo lona ngumntu obonayo phaa naphaa, like uprofethi kanje, umprofethi, uyeva. Ngoku umprofethi ke ngokuchazela umfazi wakhe into yoba ingxaki yapha kokwenu nicinge ngenxa yale nale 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 nale, kanti mna ndinganinceda, ndingabakhulula abantu bakokwenu. Into efunekayo phayana yibhokhwe, ayichaze ke le bhokhwe uba izawuthiwani, ithweni. Kwagqiba ke ngoku la madoda into angayiqondi into yoba hayi ke ngoku apho sixa kwakhona lo mfo lona uthi kufuneka nobudoda obu bethu. Xa ndisithi ubudoda mna thetha ngezipems. Leliphi ke ngokwelisiko olulungiswayo. I was like hayi khona imani kancinci wogayi one kulungiswa ntoni ke ngoku xa ootata bethu kuzawufuneka beshaya ithwani indlwabu, kuthiwa yintoni? Ngoba lokufuna kuphume ilantuka yintoni ispam, imbewu, I don't know. Yinto le nto yenziwayo ke ngoku? Iselisiko okanye intakatho? Akuzange zothwetyulwa amandla na apha, ithina le nto? Sohlukene nabo tata abo. Ndisithi mna ekhaya, mna njengoba ndilibhinqa nje, akho mntu unofika mna ekhaya andizele nesiko elinjalo. Ngekhe ndiyivume mna. Ayisahlambulukanga. Xa izawudibanisa nembewu yamadoda lapha ekhaya, ndizama ulumkisa bethunani into yoba hayi bo, masingaqweqwedisi abazali bethu ngokucinga uba siyazi, ngenxa into yoba bona bezalelwe kwezi lali zethu, azange libeke eRhawutini, akakwazi nomazi umSwati. Uyayiva ke ngoku kuthi ngenxa into yoba thina si-exposed sicinga uba sazi bhetere. Xa ndize nomntu waseMozambique, heyi inene, uzawubona izinto wena. Andithi abanyanga undive kakuhle, kodwa ndicinga into yoba noko kukhona ukunyanga, mabanyanga ubuxhwele mani, itasi ntontoni, uyayiva. Isiko, ngekhe mna ndiphathelwe isiko lasekhaya ngumntu ongumTshangane okanye umSwati okanye umNdebele okanye uMpedi. Athi uzokwenza isiko lam ekhaya? Guys, masizicingeni izinto bethuni, ne? Ndizama ukutsho ke good people into yoba heyi masingabi ngodludla nazo mani, ngoba siyawamosha la makhaya ethu. Ufumanisa into yoba ngoku kunoba kulunge umosha mo, and ke ngoku bazawuthula abantu. Ngelinye ixesha ufumanisa into yoba abakho abazali abasekho, mhlawumbi elakho ikhaya akusekho bazali, nixhomekeke kootata omncinci into yoba banilungiselele. Ootata omncinci bayonoyika because kaloku niyabaqweqwedisa, because kaloku ninemali nina, uyayiva. Woyika nongaphiwa imali, afana avume, uyeva, uba yenza ke mtshana le nto uthi uza kuyenza, uyayiva. Akasena best interest at heart. Moshani, as long as nizamshiyela imali qha ke yonke loo nto niyenzayo, uyayibo, ayincedisi laa nto. Sukwazi ngaphezu kwabantu bakokwenu abadala kunawe ngesiko elidala elinenkqayi lakokwenu. Camagwini bethunana, ndicinga uba mandiyibeke kuloo ndawo, otherwise dwesha nezidweshakazi, we are getting there. I think we are less than 150 subscribers away from 10,000. Umnqweno wam yinto yoba siwuvale lo nyaka u-10,000 mfumene. Khanenzeni kaloku izidwesha, please share the videos, khubone kwayicamani umntakokwenu, khubone alantuke, makusubscribe ngoku, masubscribe. Ndiyacela mawuthi uphela lo nyaka ndibe ndiwelile, ndizawuweliswa nina kakho omnye umntu. Otherwise, that's it for now. Continue subscribing, sharing, liking, commenting, yonke laa nto leyana, ukhubone. And then wena one-Wi-Fi,
Kubone binge watch man, ziyeke ads zidlale ukubone, because they pay the bills. Otherwise, thank you very much. That's it for now. Till the next one. Bye.